Сәлем ерман һәйселәр. Айгөл белән Рөстәм һеҙҙе республикабыҙҙың иң моңло, Иң сәмле, иң йәмле тапшырыуында сәләмләй. СУЛПЫЛАР телевизион ерман конкурсын башлайбыҙ. Шулай итеп, ерман һәйсе дуҫтар. Без СУЛПЫЛАР бәйгеһенең 3-нче турын дауам итәбез. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, тәүге 2 турҙа бәйгеселәр Өфөгә килеп, үҙҙәре теләгән йыр башҡарҙы. 3-нче турҙа беҙ уларға ҡунаҡҡа барасаҡбыҙ. Һеҙҙе лә үҙебеҙ менән эйәртербеҙ. Уларҙы йырлатырбыҙ ҙа, бейәтербеҙ ҙа, һөйләтербеҙ ҙа, һәр яҡтан һынарбыҙ. Шулай итеп, бөгөнгө тәүге конкурсантыбыҙ. Минең исемем Заманов Алмаз. Мин Сибай ҡаланан килдем. Миңә 10 йәш. Иң бәләкәс саҡтан 5 йәштән ушуға йөрөйөм. 5 йәштән йырлайым. Вокальный студия Йондоҙға йөрөйөм. Йырларға яратам ныҡ итеп. Беҙ ғаиләлә 4 кеше Сибай ҡалаһында йәшәйбеҙ. 4-5-кә 2-нсе гимназия мәктәбендә уҡыйым. Беҙҙең класта 26 бала уҡыйҙар. Буш ваҡыттарында мин дәрестәрҙе эшләйем, китап уҡыйым, ҡустым менән уйнайым. Ҡустымдың исеме Батыр, уға 5 йәш. Ул әле балалар баҡсаһында йөрөй. 2 йылдан мәктәпкә бара. Тырышам уны өйрәтергә бөтөнлөгө, уҡырға өйрәтәм, яҙырға, шахмат уйнарға. Мин һәйбәт ағай булырға тырышам. Буш ваҡыттарымда минең бер нисә сәғәт кенә. Дәрес эшләргә, өйҙө йыштырырға һәм музыкальный алат сығырға.
вокаль ансамблена мин бер ел йөрим. Унда балалар нык хәләтле, шаян, унда минең дусларым нык күп. Мин бер ел әсәгә әйттем, йырлайм дип. Мин йондыз вокаль ансамблена йөрим дип. Һәм язылдык. Җитәкчем Әлфия Әсләм кызы, без уны бик яратабыз, ул безне укыта, сольфеджио укыта, движениеларга укыта, йырларга, распеваться итә. Алмаз минең студияма 10 яшеннән алып йөри башланы. Бер елга гына шөгыльләнүенә карамастан, ул шул хәтлем үзен откор, тырыш, шаян һәм талантлы бала итеп күрсәтте. Шуңа күрә уның белән эшләү бик еңел булды. Уга йырларны өйрәтү шул хәтлем кызык. Дәрестә ул үзенең ниндәйдер фикерләрен әйтүе миңа бик нык охшай һәм без аның белән бу конкурска рәхәтләнеп, ысым күңелдән дәртләнеп әзерләндек. Шаян, откор, батыр, матур Һәм шәп малай. Алмаз, мунысы миңа! Алмаз 5 яшыннан ушуга йөрөй. Егет кеше үзен, якындарын якларга, хакларга тиешти. Ушу ул Кытай көрәштәрләренең яйылмаһы. Башлана мин 5 яшьтән. Беренче тапкыр йөргәндә мин оялайным, хәзер оялмайм, дусларым бар монда. Мине әсәй менән атай әйтте. Үзем дә черепашка ниндзя карап үскәч, шунда йөрү килеп китте. Һәр ел без Өфөгә йөрибез, балалар менән ярыштарга. Ярыштарда беренче, икенче, өченче урын алам. Тренерым Михаил Панфилов. Клуб Кара Аждаһа тем. Йөрөй башлана мин чөнки үзеңдә яклар кирәк. Кызыңда яклар кирәк. Монда приемнарда да өйрәтәләр. Иң беренче растяжкадан башлар кирәк. Адак уже акробатика. Ушу миңа охшай, рәхәтләнеп йөрөйһең, монда йөгерәһең, гибки булаһың. Картайгас авырып йөрмәскә инде. Тагы ла футбол уйнарга яратам. Алга кайтып уйныйм. Яйгы каникулларда. Миңа бигрәк тә Барселона команда охшай, игрогы Неймар һәм Месси. Ушула Джеки Чан, Джет Ли һәм Брюс Ли. Бишәдә мин төрле нәмәләр эшләйм. Мәктәптә безне өйрәтте, әсәем дә өйрәтте. Сәскәләр эшләй. Мине фантазиягә әсәгә охшаган тәйләр, йырлаганга атайга. Бишәдә мин төрле әйберләрдә эшләйм. Үзем уйлап сыгарам, һәм эшләп куям. Кайһы бердә интернеттан табып алам, һәм шуны эшләйм инде. Алмаз шаян, үткер, кыю бала. Onun иптәшләре, дуслары бик күп. Ул оялып тормай, кеше менән тиз генә аралаша, тиз генә коллективка инеп китә. Ул атаһына охшагандыр. Мин тыныс кеше. Без үҙебез йырламаһак та, минең тугандарым да йырлай, иптәшемнең тугандары ла йырлай.
Шуларга окшап берилер дип ойлойм. Келесекте дурагас мен ярсы болду. Радик Виляшин кылып. Атайымдың мин улы, һәр эштәлә ун кулы, һәр эштәлә ун кулы. Утын ярдык бешеп янып, карап тордым арып талып, бик тырыштым был юлы. Барганда булдырам, атаянда булганда, мин аттай мактап көлеп тор, улым унган булдырам. Барганда булдырам, атаянда булганда, мин аттай мактап көлеп тор, улым унган булдырам. Атайымдың мин улы, ни карарбыз был юлы, ни карарбыз был юлы. Ниндәй эшләр еңелгән, бер эшләрбез бергә, бер эшләрбез был юлы. Барганда булдырам, атаянда булганда, мин аттай мактап көлеп тор, улым унган булдырам. Барганда булдырам, атаянда булганда, мин аттай мактап көлеп тор, улым унган булдырам. Был безнең Алмаз Заманов исемле конкурсантыбыз булды. Дуслар, әгәр һезгә Сиба егете охшаһа, бәйләнештәге йырҙарын игътибарһыҙ ҡалдырмағыҙ. Лайктар ҡуйығыҙ, фекерҙәрегеҙҙе яҙығыҙ. Ә беҙ киләһе конкурсант менән танышабыҙ. Кем булыр? Ҡарайыҡ. Мин Сыпханғолов Нур Йәмил улы, Стәлебаш районының Ҡабаҡҡыуыш ауылынан килдем. Ҡурайҙа, синтезаторға уйнарға яратам, көрәк секцияһына йөрөйөм. Мен бер саҡыр был мәктәпкә ярышҡа килгәйнем. Һәм миңә бик ныҡ оҡшап ҡалды. Был мәктәп бик ҙур күренә ине, үҙебеҙҙекенә ҡарағанда яҡшы ине. Һәм беҙ обедҡа ла кергәйнек, бик тә ашаттылар. Шуңа килгем килеп китте. Ҡайтҡас ата-әсәйемә һөйләнем, бында нисек яҡшы булғанын. Шунан атайым тиҙҙән экзамен була тине, әҙерлән тине. Мин әҙерләнә башланым. Экзаменға килдек, икенсе турға үттем. Мине алдылар, мин бик шат булғайным. Бөтәһе лә ауылда ҡыуандылар. Гимназияға кергәс, килгәс саҡ ҡына һағындыра. Унда хәҙер дуҫтарым бик күп. Беҙ класс менән бер бөтөн ғаилә кеүек. Нурҙың һағынғанын ишеттек тә, уны үҙебеҙ менән ауылына алып ҡайтып килергә булдыҡ. Егет хаҡында сюжет төшөргәндә, әле алтын көзине. Конкурсанттарыбыҙ 12 бөртөк. Һәр береһенең тыуған яҡтарына барып йөрөгәнсе, ваҡыт үтеп тә киткән. Шулай итеп, Нур Субханғоловтың тыуған яҡтарына Стәрлебаш районы Ҡабыҡҡыуыш ауылына юлланабыҙ. Привет, атай. Алла шөкөр, я. Ой, молодец. Әсәйем, атайымды мин ныҡ яратам. Улар әсәй минең уҡытыусы булараҡ ул мине өйрәтте инде. Атайым да мине төрлө өйҙә эшләргә өйрәтте. Малайҙарға 70 төрлө һөнәрҙе өйрәтте инде. Өләсәйем дә, олатайым да бар. Улар да миңә аҡыл өйрәтәләр. Мине телевизорҙа көтөп торалар. Ҡасан ана беҙҙең оноғобоҙ күренер инде, ҡарағы килә, көтөп торабыҙ тип торалар инде. Һәр ваҡыт кәңәш тә бирәләр.
Менің тағыла өзінің ке ғытқан ғана тоғаным бар. Кесенің тоғаным Ильяс. Иренік тоғаным да бар бені. Бар. Иренік тоғаны менің күрәшірге ярыта, мен қорайдала ойнай. Күрәш түрлі район сараларында қатнашы берей. Күрәш бойынша республикалар енгені бар. Яқшы спортсмен деп әйтемді олайынды. Атайым да біздің яқшы күрәшші болған. Әлі біздің менен тренировкаларға сығырға тырыша, футбол не біздің менен қайбірсек шайарып кетеміз бетінде. Ол бізді күрәштің сіздеріне үйретіп алам. Яштарда өзіңді нешек тұтырға, нешек мен шейтметке тефейрет әйінді. Әйері көртел туған нешек шайыр? Мен өзім шайым әйі. Шілер, мен қарап тұрам. Бір шілейін мекен? Yok dedi, aslan koyular, aslan koyular. Böyle. Yok, tekrar bir şey eğlendirip koyulgan, olay mı? Ben düşün, nişi işen o? Batıs. Вот молодец. Koral eğler. Вот молодец. El ciddi yürüklüyoruz tuğan. Kapkanas tuğan. Мен Корайда ғана ойнап, ерлап ермей, мен бош уақытта майдар менен сыгып футбол ойнайбыз. Шунда меше битте йөрибез, төрле жерлерге йөрибез. Мына тауга менебез, алмалар артынан йөрибез. Мына күрше авылда әсәйемнең әсәһе яшәй, өләсәйем минең, маһинур өләсәйем. Без аңа кунакка барып килгәнебез бар. Шулай итеп, рәхәтләнеп бите йөрделәр, йөрибез. Буага уйнарга барабыз көндәрендә. Төрле жерлерде булып сыктык шәйтләрдә. Шуннан шишмәгә барып кайтабыз, һыу алабыз. Ау янында гына бер шишмә бар. Һыу бик тәмле, шифалы. Барып йөреп киләбез дусларым белән. Ясаган айда юуну алып кабыды. Айда. Ayda bitikde yuvalı şifreler. Akkayın деген şişme. Yaşırıya tırışabız. Buna süp yıldırıcı bittiler biz yürüyüştürabız. Şunda şıp kitebіз. Өзінсе бір дәмі бар шундай. Екінші шишмелерге қарағанда. Дәмді гіне. Туған ярдам düşeyim bir. Yok, kayakma, özüm. Егет хәзер башкалана укыһалы, кайткан һайын укытучыларын, классташтарын күреп, хәл белешеп сыгырга онытмай. Шулай итеп Нур менән бергә мәктәбендә юлланабыз. Şimdi yan köyler inandınız. Bilmeyi böyle öğrenmem. Sırgını kaldı. Yaxşı indi o. Havmağa. Selam. Havmağa. Yan köyler öğrenmene gitmeli. Ben başlanıp bana ilerlep yatarız. Şöyle rahime, oraya da unutmadım mı? Yok, oraya yürüyüz elim buna. Kreşkele yürüyüz. Yaxşı. Kırgala kerek, kırışırgala kerek, oraya da ayıramayı. Onun tırışlığın görüp, oraydan tış, onu yerdala hanıp kararga tilek uyandı. Onun menen rayon yendutsuqtar vokal konkursunda katnaşırga yürüyet ettik. Hem onda bizde kütmegende deyip eteyim. Grand Prix ulanık. Hem bal bizde kanıtlandırıp yeberdi. Sulpılarda katnaşırgala batırsalık ettik. Onun bağa tiklem oңыштары бар ені. Орай бойынша үст yoluluk Мәлеуз қалағында Батыр Ғали Вахит официалігіне Орайсылар конкурсында үшінші орын еғылып қайтты. Әлі музыка мектебінің 2 классында ғана оқуға қарамастан
Быйыл Октябрьскийда үткән Курайсылар бәйгеһендә дипломат булып кайтты. Ул үткәсенә ышанусан егет. Шуга ул сәхнәлә үҙен ышаныслы тота. Шулда уға бик ярдәм итә. Әйдәгеҙ егеттәр, Нур менән бергә иҫкә төшөрөп, арғы яш Заһидаһын уйнап ишеттерәйек әле. Ошо мәктәптә мин укып киттем, 1-нче класстан бирле. Шуннан 5-нче класстан бергә яңа укучылар килде. Төрле авылдардан. Безнең класс җитәкчебез Илдар Минягайзулы. Безнең класста 10 малай булды һәм 2 кыз булды. Ягъни 18 кеше. Кайбердә булып китә, кайтып килә һәм өйрәнеп китәһең инде, вакыт үтә бара, өйрәнәһең. Бу мәктәптә Курай кружогына, көрәш секциясына йөренем. Иң якын дусым менән без Уфага укырга кердек. Әлеге вакытта икәләп укып йөрибез рәхәтләнеп. Нурда бәләкәй сактан ук укытучысы Ратмир Мухтарович менән инде ул йырлатып караганда инде безнең үҙебеҙ өсөн ни булды инде ул яңылык. Конкурста күреп кенә кайта типстәр башка барганнар, гран-при алып кайттылар, шуннан заниматься башладылар. Күбрәк йырлап, шул Ратмир абыһы йөрөтеп асылды инде. Курай уйнагас инде һаман йыргала йогынтыһы бар бит инде. Кем булуына карамастан бик югары кешемен. Главный кешелекле булсын тием мин. Әйбәт кешеләргә кешелекле, ярдәмсыл. И главный шоу. Атайым да Курай уйный белә бит инде, әсәйем дә шулай моңлы гына тавышы, шулай икеһенән дә шулай өйрәнгәнмендер дип уйлыйм, миңа шулай күскәндер дип уйлыйм. Был безнең финалистыбыз Нурсубхан Гулов булды. Исегездә калдырыгыз. Стәрле баш егете оҡшаһа достар, шулай уҡ бәйләнешкә инеп, уның йырҙарын тыңлағыҙ. Ә без бүгенге тапшырыуыбыҙҙы тамамлайбыҙ. Киләһе аҙнала беҙҙе тағы 2 конкурсант менән танышыу көтә. Осрашҡанға тиклем онотмағыҙ. Моңло илдең ҡото бар. Хушығыҙ! Кыздар, малайҙар, һеҙҙең өсөн иң зауыҡлы кейемдәр, һәр ваҡыт яңы коллекция, төрлө фасондар. Булар барыһы ла Glamour Kids магазинында. Рәхим итегеҙ, Glamour Kids һеҙҙе көтә.